Pythonis on lubatud funktsioon panna muutujasse ja kohe näitan, mis moel see siis töötab. Et kui me tavaliselt kutsume funktsiooni välja, siis me kirjutame seda selliselt, et meil on eks ole mingisugune muutuja, näiteks A ja oletame, meil on funktsioon ja 1 ja 2. Siis ma saan eks ole printida välja, mis see A väärtus on, print A. Nüüd, mida me saame Pythonis teha, on siis see, et kui me seda sulge ja nii-öelda väärtusi või argumente kaasa ei anna, siis me saame panna selle funktsiooni muutujasse. Näiteks ma teen siia näiteks ah, nagu üks nimi ja kirjutan selle funktsioon. Ja nüüd, mis juhtub, on siis see, et nüüd ma edaspidi saan kasutada seda täpselt samamoodi, nagu seda funktsiooni saan kasutada. Eks ma võin välja printida print ah ja näiteks 1 ja 2. Ehk siis, mida see tegelikult teeb, on siis see, et no funktsioon tegelikult Pythonis on ka niimoodi, et see f viitab meil tegelikult mälus. No ütleme, et f, eks ole, viitab meil mälus kuskile kohta. Ütleme siia 1, 2, 5 vaheliseks. See viitab kuskile, seal sees on siis see funktsiooni sisu, ütleme. No seal on need parameetrid ja kõik nii edasi on seal kirjas, on ju. Aga nüüd, mis see teeb, siis on siis see, et kui ma nüüd teen muutuja hh, siis see hh muutuja viitab samamoodi 125. Nii-öelda mällu, ehk siis ta tegelikult viitab see sama kohta. Ja nüüd iga kord, kui ma pöördun selle muutuja poole, siis ta läheb otsib, mis seal mälus on, ta näeb, et seal mälus on antud juhul funktsioon, siis ta kasutab seda kui funktsiooni. Et kui see, ütleme, et oleks ka midagi muud, noh, ma lõpus võin see kirjutada, et see on hoopis 3, siis ta on ju muudab selle 1, 2, näiteks 6, või ütleme, paneb siia 1250, kus see saame siis 3. Et noh, siis see nagu kaob ära. Aga mõte on see, et meil selline asja on võimalik. Ise asi, kui palju seda tihti vaja on, et mõnikord võib-olla kasutate seda, aga ütleme, et mingisuguste olukordade puhul, näiteks anonüümsete funktsioonide puhul, see on nagu täiesti praktiline asi, mida teha ja seda me siis vaatame ka mõne hetke pärast. Ja vaatame siis, mis asi see anonüümne funktsioon, ehk siis lambda on. Et funktsioon, anonüümne funktsioon on siis meil tegelikult funktsioon, millel ei ole nime. Ta on ilma nimeta funktsioon, tihti võib nimetada ka nagu ajutine funktsioon. Ja miks seda siis vaja on? Seda siis kasutatakse, kui teil on mingisugune väga lühike funktsioon, millel ei ole näiteks nime kas vaja mõelda või te ei tule selle nime peale ja teil on seda vaja ühe korra ainult kasutada. Et siis me väga tihti kasutame lambda funktsioone. Ja seda, mis kasutame kujul lambda, kirjutan siia ära, lambda, ja siia siis järele siis paneme nii-öelda need argumentid ja sinna taha läheb siis tagastatav väärtus. Ja kui me nüüd näiteks võrdleme siin selle funktsiooniga, no ütleme, ma teen siin ühe lambda näite, kus siis lambdas on, eks ole, näiteks a ja b ja kool on a plus b. Ja see on tegelikult analoogne, kui me teeksime siukse funktsiooni, nagu me kirjeldame ära def, näiteks ma teen see sum, mis ei ole sellema sea, et meil on siuke funktsioon juba Pythonis olemas, aga siin on a ja b ja siis ma returnin return a plus b. Ehk siis tegelikult nad teevad väga sarnast asja. Et vahe on lihtsalt selles, et siin lambdal mul ei ole nime, siin mul on nimi. Ja siin ma ei kasuta returni, ja siin on mul return ka. Aga nagu näha, siis see osa on mul see osa siin. Ja see returni osa, no antud juhul, nad on eks ole siuksed suht lihtsad, aga need on siin mõlemad olemas. No see lambda on lihtsalt see, mille me peame sinna kirjutama. Ja mida ma siis, et seda kasutada, siis ma võin muidugi teha ka siukse asja, et ma kirjutan siia sum võrdub ja siis ma tegelikult edaspidi saan funktsioonis või siin oma rakenduses saan kasutada seda summi nagu vahet ei ole kumba pidi ma olen kirjeldanud. Ma saan kasutada nii, et see on sum, näiteks 1 ja 2. Ja kui meil see lambda on, siis mis juhtub on siis see, et see 1 läheb, eks ole meil siia aasse ja see 2 läheb siia muutusse B ja siis ta tagastab meil A plus B. Ja ta ütleme, et ta töötab tegelikult täpselt samamoodi nagu see mitte lambda funktsioon, aga nagu näha, siis see kirja viis oli natuke lühem. Ja teine asja on veel see, et me tihti ei pane isegi seda muutujat siia, et meil on, noh, antud juhul, kui ma siin tõin välja näite, et me ei pea nime panema, siis antud juhul ma panin sellele funktsioonile nime. Aga meil on mõnikord seda lambdat vaja kasutada sellises olukorras, kus me ei tahagi talle nime panna, meil ei ole seda nime vaja panna ja me ei pea teda kuugi muutujasse panema. Et kohe vaatame mõnda seda näidet.
Siis on siis veel jah, see koht, kui siis returni me eraldi ei kirjuta. Argumentid ka ei ole sulgudes, see on ka siis erinevus on ju. Ja siis on samaväärne näide siin samamoodi, et mul on funktsioon, mille on nimi on ju, kus on siis return, aga see tagastatav väärtus on eks ole see, mis mul on ka seal lambda juures kirjas, siis argumentid on siin, mis on siis lambda juures ka kirjas. Nüüd siin on eks ole üks näide, kus ma siis, noh, siin ongi antud juhul see samane kolmnurga pindala näide, on ju, et teeme kolmnurga pindala valemi, kus meil on kolmnurga pindala arvutamise funktsiooni, alus ja kõrgus antakse kaasa, ta tagastab eks ole aluskorda kõrguse kõrgutud kahega. Ja ma panen ta muutusse TA, ehk siis nagu triangle area. Et ütleme nii, et antud juhul jah, tal ei ole väga suurt sellemuses pointi, et me ikkagi määrame talle nime, on ju, aga lihtsalt selleks, et võibolla see lambda kontseptsioonist nagu eraldi aru saada, siis me teeme selle sammu nagu korra läbi, räägime, mis lambda on, paneme ta muutusse, siis proovime teda kasutada, on ju. Ja mida see siis teeb, on siis see, et ta tegelikult kirjeldab ära, eks ole meil mingi funktsiooni siin kuskil. No ütleme, et funktsioon võibolla on kirjeldatud ära mälus kuskil siin, on ju. Ta teeb siin mingid asju, tal on siin samamoodi see A ja B, on ju. Ta ootab neid nii-öelda, et tal on kaasa antakse ja antud juhul siis see sum siis viitab sellele. Summa näiteks mälus mingi 3, 3, 6, see siis viitab sellele funktsioonile, mis ma tegin. Ja nüüd iga kord, kui ma kutsun välja summa, on ju, siis ta läheb, otsib mälus selle lambda üles või selle funktsiooni ja siis ma annan talle need väärtused ette, siis ta teeb midagi ja tagastab. On ju. Et noh, kohe kui näha muidugi, et kui meil on näiteks funktsioon, kus ma pean tegema mitu erinevat sammu ja hästi mitu erinevat nii-öelda võibolla tingimused on seal sees ja nii edasi, et siis lambda enam selleks väga hästi ei sobi. Et noh, lambda on, eeldatakse, et lambda puhul meil on see tagastatav väärtus on siuke pigem nagu primitiivne, et me teeme nagu mingi ühe operatsiooni seal. Et noh, saab ka nagu keerukamaid asja siia panna, aga noh, siis teinekord juba on lihtsam teha eraldi funktsioon selle jaoks, et siis ta on nagu loetavam. Ja siin, mida me siis näiteks veel saame teha lambdaga, see on juba siuke jällegi näide, mida võibolla te väga igapäevaselt ei kasutaks, aga siis meil on tehtud üks funktsioon. Kirjutan selle siia ka lahti, et on funktsioon. Nimetame ta siis näiteks, no mul oli siin make on ja ma siis teen ta, nimetan ta M nagu make. Ja ma annan talle kaasa väärtuse N. Ja mida see teeb siis? Ta tagastab lambda. Tagastab lambda. Vaata, mis see lambda siin tegi. Lambda on siis selline, et x plus N. Nüüd ütleme, et kui ma seda, noh, vaadates muidugi koodi, seal on nagu vihje olemas, mida see teeb, on ju, et see siis suurendab nii-öelda mingit väärtust, siis kui ma vaataks seda lambdat korra eraldi, siis jah, kui me mõtleme selle lambda peale, siis ta saab ette ühe väärtuse ja mis ta teeb, siis ta tagastab sellele väärtuse liidetud n juurde. Et kui ma mõtleks, ma võiks kirjutada siukse asja, et eks ole lambda x ja see tagastab x plus 5 näiteks. See oleks siis siuke funktsioon, mida ta siis teeb, on see, et kui ma ette annan talle mingi väärtuse, siis ta tagastab sellele väärtusele liidetuna 5. Annan talle 10 ette, ta tagastab 15. Aga mida mina olen siin selles näites teinud, on siis see, et ma teen ühe funktsiooni, mis tagastab lambda ja ma selle n-i siis saan nagu talle kaasa anda. Ja siis ma olen teinud siia siuksed kaks muutujat nagu ink 10 ja ink 10 on siis m 10. Ja teine on siis ink 5, on ju. Ink 5 võrdub M 5. Mida see siis teeb? See siis teeb seda, et ütleme, et hakkame järjest logema, on ju, et ma teen muutuja ink 10 ja ma panen talle väärtuseks sellise asja. Nüüd selleks, et see mälus midagi ma kirjutada saan, ma peab kõigepealt välja arvutama, mis asi see on, ju. Et ta peab selle mälus selle asja üles leidma. Nüüd see M läheb siia funktsiooni, selle 10-ga läheb sisse, ta sisuliselt tagastab sellise asja nagu no tegelikult ma see üles juba kirjutasin, lambda x ja x plus 10. Eks siis see n, see läheb siia funktsiooni nx, on ju, ja see n siis, eks ole, pannakse siia. Ja siin ta siis tagastab, on ju, lambda x plus 5. Ehk siis, noh, see on nagu üks näide lihtsalt, et kus me kasutame lambdat, ma ei ole pidanud talle mingit nime panema, noh, kuigi jah, tehniliselt ma tegelikult siin panen tal ikkagi nime. Ja nüüd ma saan siis kasutada oma programmis näiteks, et printi mulle välja, mis on, kui ma kasutan increment 10, näiteks 10-ga. No siis ma saan siit on ju peaks saama 20.
ja nii edasi. Et noh, ütleme, et jah, see on siuke nagu lambda nagu eraldi, me väga arva tegelikult kasutame teda selliselt või sellised valem ta muutuesse. Et me pigem kasutame teda siis teatud teiste funktsioonidega.